Salum. Demo nama nami hinaholongan di bagasan ngor itu hata. Adorakso masuk kita tu perpunguan perminggota. Para de maroha pikirata martang yang mahita di bagasan rawata. Amin. Horas madihita saluhutna. Kita nadiha holongi Tuhan Yesus Kristus. Tamasi tutudo pasahatot ta puji-puji atu debata. Alani panggaramution dohot pandonganion nasahat tuhita sahatu sadarion di minggu Trinitatis. Lau semarningot hita muse nong boho umur ni huriata HKBP distrik 27 Borneo on 10 tahun. Dung ojak distrikon Mamuk Kasian 3 Juni 2012 sahak rodi 3 Juni 2022. Nadiresmi honi opui eporus HKBP Pendeta Dr. Bonar Napitukulu. Macadenggan molo tapa husor-husor di rohata aka ulaun dohot pajawun ni Tuhani tuganup huria nang resort na adong di distrik 27 Borneo on. Dia kapogobasia dohot pernguluan ni huria nang di parsaurata dohot aka nahumaliang hita. Di pabotohon debata doholong ni rohana di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Asalam tugu hadiriota songon halak Kristen na tutu nama rujahan di hatana. Marhite topik ni mingguta sadarion nama dok. Debatata na sangap jalan na tibul. Paingotok kita asatung hibul rohata lau marsoba huhut memuji gewarna nabadiai. Tapuji matuhata merid dihita sianu kue de nomor 14 ayat sadado tolu. Marhite-hite goarne debata ama, dohot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne to di perbadian atau mau palangit dohot tano on, amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhan murohanai baru dohot to dinai baru tu bagasan ate-ate muna, jala ucatokku doroha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhan muroha namar pakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ati-ate muna. Ahu do membahesa asa merparangi hamu di bagasan akapatikku. Aka uhuku pe radota muna jala patupau muna do. Haleluya. Ale Tuhan debatasi tulusada, debata ama anak doh tod di porbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di porbadia ho hami hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi.
tuksoha sigata dok kadalamu, jala tuksoha bilangan doa siasim di ngulu nami. Saya ramoti mahami uju di bagasan parmaraan dohot pangujunan, apulihami uju marasak, pahehami uju tinggang, asa totonggok dame rohanami di bagasan holong mi. Mau leate hudok kami tuho ale Tuhan, ala diramoti hodo huriam HKBP Distrik 27 Borneo on, sahat di ulang tahun pas 10 tahun di Obason, pasauton ulaun padjawom, marparsaoran, marpanidangion, dohot patupa ulaun para sinirohaon, lau papatarhot dohot patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni portibion, asaramoti mahuriam na pinapungupungumi, marhite-hite tod di perbadia, asalam takas hami manotong di bagasan hatam, huhut mian di bagasan holong dohot hasadaun ni roha nasiakko, tangi homatang yang namion, alani asidot holong ni roham. Amin. Kudul mam. Puji Tuhan meredehita sebuku di nomor 610 ayat sada. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion, imasian patik parjul sahatu patik paupaton. Au do jaho ba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bahenomu debatam. Manangahan na di banua gicang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di torun ni tano, yang gotungga besi sobaon manang sioluan. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna, ay hona uhum na dosugot akan namar sineang di guarna. Ingot hamu ma parbadiaon ari minggui, dinaono mari ma ulahamu nasa siulaonmu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula ang gondina sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isini hotani halak pe namangebati hotam. Ay dinaono mari rodi to padebata, langit hotano to laut do nasa sina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahini do upahin na di pasu-pasu debata jahuba ari paradianan nai, jala di parbadiai. Imasahat na atong rap mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tu patikni. Amen. Mari dehita sa buku di nomor 424 ayat 2 laos jongjong mahita.
Tapauduk me marohata diadupan ni debata laho manopoti dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugun na suhatu dosan huju hami do guaram munda badiai ala natar gugut hami marningot dosa nami sai marasin roha mahomi dahami asi maroham dihami sai patotong madihami roha hama leteo tuho roma ho mangingani hami asau nang ganggu rohanami di asin roham alaya sahot rohanami marhapor siaon jala manggotapon nasadusa dohot roha portibion asahu pasat tami diri nami tuho boho di ulang tahun pasapuluh tahun naung jongjong huriam HKBP distrik 27 Borneo on nunga patut nyan matoras hapor sion nami alay si patamurado hami di palidak pangupus ni poda na mga liluhon gabi madabu tungulo ni hapor tibiyon. Torop dopen naso tardungdung hami akapugobasyon hobar tu ulaun padjawon mutuhuriam ditongan ni masyarakat nan bangso nami. Saya asi maroham di hami. Pargugoy mahami asa manotong di bagasan hatam. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Para siroha jala perningkan basa do jahuba, lebat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibaitu ita hobar tuak dosata, jala dang dibalos setuhi ta hobar tuak hajahatotta. Songon asin rohani ama ama mida aka anakna, asin rohani jahuba diakka nama kabiari ibana, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Kudul mah. Puji Tuhan tamarende hita saya buku di nomor 754 ayat 7. Tabigema epistel di minggu tasaderion, di minggu Trinitatis, lasuhut perayaan ulang tahun pasapuluh tahun HKBP distrik 27 Borneo. Natar surat di buku Rom bidu 5 ayat sada rodi 5. Asadung dipitori hita dalam hapor siaon, mardame mahita dohot debata, marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do saut masuk hita tu asin roha hajong-jongatan waing nang kahapsiaon jala taparhatua do derita marningot hasangapon ni debata na ditahirimi. Alay lumubisiani dope ay itahalasud do nang akahapor suhon ala taboto dihorhon hapor suhonido habengeton ni roha. Jala diorhon hamengeton ni roha ido hatuaon
Jala hatua unido makorhon pakirino. Nalaidang namurak kita bahenon ni pakirimoni. Alanunga diuseho tu bagasa rohat taholong ni rohani debata. Marhite-hite tod di perbadia. Naung nilehon na itu hita. Imasahatna. Martua doakan atau mangihon hata ni debata. Jala nau piopsa. Amin. Mari dehita sebuah nomor 525 ya sana. Refleksi ulang tahun pasapuluh tahun HKBP Distrik 27 Borneo. Huria nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Tung saluhut dohi tamat jalo pasu-pasu nasihat tuhatta. Sialane itamado hitamadok mauliate tua dopan na nabadiai. Lumobi ma namarlas ni roha hita sadarion. Mamestaho perayaan ulang tahun pasapuluh tahun HKBP Distrik 27 Borneo on. Marhite asine rohani debata nagodangido ubay patara pasupasuna di ngoluta jalagabe boy jupang hararat ni barita nauli tuluat Kalimantanon satu na jongjong distrik 27 Borneo on nang boho 10 tahun di Obason.
Di parhatopok rohanami do barita nauli ido paluahon ngulunami siang keterbelakangan bakona eksklusif taruli dia kapar binotoan nalam maju jala asiniro hamdo namar mudu-muduhon sadok huriam sahato bason rodi saleleng ni lelengna nungasian mulana tung diradoti huriam pakubasion namangibul di tonga-tonga ni bangso Batak songoninang sahat tuluat distrik 27 Borneon dingolu partodion nang dingolu perdagingon. Ale Tuhan namin, hahatewan kami do denggan di basam dohot pasu-pasung tu distrik 27 Borneon. Saya ajari mahami mamuji ho, anggiat gabe akka anak hati uron, jalan amar bisuk kami di bagasan ho. Jala gabe pasu-pasu nang yang marsada-sada tu sadok portibion. Dang matsohot pangodianon ni debata tu huriana, di laun-laun niari di parhusoran ni namasa, di porak portibi paduahon, di paulak donasa padita na sinuru ni sedding barmen Jerman, na menguluhon pakobasion di HKBP na sailaon. Sanga dolomos rohani na deba, ay diri pumatsohot mahakabp bahenon ni i. Alay dilihot debatado gugu dohot todina tuaka padita Batak. Lahu manguluhon huriana HKBP. Boho di hari 10 saharo di 10 sada Juli 1940 di Sinode Godang Istimewa terpilih Ma Pendeta Kasianus Sirait gabe eporus HKBP sian halak bangso Batak naparjulu. Laos obasima HKBP majujung baringin. Mauliate madiho Tuhan, nong marmudu-muduhon huriam dohot akkan naposom, lahoy pahoy bakon huriam di distrik 27 Borneon. Lampasada marohanami ruas nang parhalado, laho mamuji pasangapon ho di tonga-tonga ni huriam. Lam doras do pangerbang ni HKBP marhite huaso dohot pangulaw ni tod di porbadia, hobartu pardalanan ni tiki. Jalan naung mamasu-masu huriam boy jongjong distrik 27 Borneon naung boho 10 tahun di Obason. Nungator jauh jala marsaringar HKBP mengarade diri memasuki era industrialisasi na maju dohot modern. Nama jauh HKBP mano paruas ni huria gabe halak nahot marhapor siaon. Hut marhatauon marsiadu di hamajuan di zaman. Di bagasan roha nama si haholongan. Dohot hasadaun ni roha di bagasan Kristus hobartu tahun orientasi HKBP 2022. Mauliate madiho ale Tuhan Yesus Raja ni huriai, namangamroti huriam maradopon tahi ni parjahat, laos marguguihon huriam patupahon nasa ulaon nadenggan. Di hapor seai rohat tado nadi parade debatado hanguluan na dumenggan diak kana porsiai. Sialani i say patugu marohamu,
roham jalapa hot roham laho mangihutot tuhatai hot manotong rodi saliling-liling na lamar si hohot ma di bagasan hasadaon ni panidangion dohot di pakobasion tungholan asin roham sabindo ale Jahoba ubahe boy jongjong jalan marulupolot huriam HKBP Distrik 27 Borneo sahat tutikion urupi mahamia samar si hohot di bagasan haporsiaon tau gabe si patau hadameon siraduti haholongon si pajongjong hati goran dohot mangaraduti jati diri ni huriam namar mual sian hatam nabadiai amin. Tapuji Tuhan tamarit dehita sabuku de nomor 752 ayat sada laos jongjong mahita. Tidakon maha porsiaon tai songon hina tidakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugun masa sudusan narto palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tubuhon si Maria nagagabean siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natumang nabernit di pangumuman di silatus narmati terpajal lebana di hok silang natua tuban watoro dung ditanom namulak mengulu di are patuluhon namanaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jahoba amanai pargugun naso hatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au persia diton di porbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doh dihasasani dosa doh dihatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda amin kudul maha Tabigi matiting di huriata di tido tangyang pangodian. Salom. Tabigi majo titing namasa doh si pamasota ima di minggutta tanggal 10 Juni 2022 songo topik ni huriata di mingguon ima di minggu trinitatis debatatta do nasangap jalan natibul na perjulu di hari Selasa 10 Juni 2022 patu-patu do pertanian sektor ima di sektor tolu di bagas ni keluarga Pemunte inang boru paranginangin di sektor pitu di bagas ni keluarga Jesi Mamora inang boru Sialagan
dohol di sektor Walu di bagas ni keluarga Situmorang Inang Boru Babatu. Dari Rabu tanggal 15 Juni 2022, ima di sektor Sada di bagas ni keluarga J Simbolon Inang Boru Simajutak. Di sektor 2 di bagas ni keluarga B Panjaitan Boru Simangucong. Dohol di sektor Onom di bagas ni keluarga O Sianipar Inang Boru Purba. Alamat Boy Mataida di Titing ni Huriata. Napaduahon hopatu data na masuk tu Huriata. Torop ni ruas nama ulang tahun di bagas minggon kodang na tolu halak. Hata ni dibata iman nata surat di job 10 ayat 12. Lunga di basa-basahon ho tuau hanguluan dohot asini roha. Jala panatakmu mengaramoti bangsokku. Tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun hupasat habima selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani hut mamasu-masu. Napatuluhon tik-tik parbagason titing napaduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma ima Andreas Parulian Sidabalok anak ni amata situah Sidabalok tubuh ni nata Boru Siralahi ruas ni Huriah HKPP Sentosa Resort Sentosa Samarinda maringanan di Perum Kledang Mas Baru B5 nomor 15 Sungai Kledang Samarinda. Dohtorwana Rosalia Ernawati Boru Lumbaturuan Boru Nyamata S Lumbaturuan tubuh ninata Boru Pasaribu ruas ni Huriah HKPP Jaga Sampurna Resort Jaga Sampurna maringanan di Perum Nasada Jalan Cemara Raya 23 Jaga Sampurna Bekasi. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022 maringanan di Huriah HKPP Sentosa masuk pukul sia 30 wita. Napa dua titik parjolo naing majalo pasu-pasu perbagasom ma ima Santo Loger Sihotang anak niamata Sihotang almarhum tubuh nyata Boru Maharaja almarhum ruas ni Huriah HKPP Resort Sentosa Samarinda maringanan di Perum SBT Asri K9 nomor 10 sambutan dohot orwana Francisca Boru Marpaung Boru ni amata C Marpaung almarhum tubuh ni nata Boru Siahan almarhum ruas ni Huriah HKPP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender maringanan di Jalan Mawar Merah 2 Gang Sada nomor 120 RT 6 RW Sada Kelurahan Pondok Kopi Duren Sawit Jakarta Timur. Pamasu-masuon di Patupa di hari Jumat tanggal 24 Juni 2022 maringanan di HKPP Sentosa masuk pukul 10 wita. Sadarion ima ulang tahun HKPP Distrik 20 Borneo na pasapuluhon laos tapatupa papungupilian amplo lau tupa kubasin di distrik ta lau sadarion tapatupa pemotuan kue songon hari tahun di ulang tahun di distrik Borneo. Jadi dihita saluhu na Huriah ni Tuhata anon disudung perminggota unang joro mula kita alana mames tahun ulang tahun pasapuluh distrik Borneo mahita dok sidung perminggota songonima buah-buah tu hita. Palimahon membuka siang hari Senin sampai hari Rabu tanggal 10 Juni 2022 di Patupa distrik do Kompen Pangulan Dagok Tiki sekaligus pemilik gathering maringanan di Banjarmasin. Panopon di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022 pukul 10 wita 19 wita di Patupa do rapot panitia tahun kesehatan HKPP Sentosa maringan di Sepogodong HKPP Sentosa pinangido hon matu galuk panitia asa mangado madohoti rapoti papituhon dari Minggu tanggal 10 Juni 2002 Permingguan manogot arian doh botar di Patupa do papungupelian amplop tu diakoni Huriata.
Pauluhon pinabotoh matugadup ruas naung manjalo proposal tahun kesehatan asa tapasa masih sian ias ni rohatta jala proposali boy ma tasitor tu situa sektor tabe. Pasiahon telah dibuka pendaftaran sidi di HKBP Sentosa Samarinda tahun ajaran 2022 2020 bagi anak kami yang berminat untuk mengikuti katekisasi sidi diminta untuk segera mendaftar dengan mengambil formulir pendaftaran di konsistori. Pendaftaran dibuka hingga tanggal 12 Juli 2022. Pesepuluhon jadwal kegiatan kategorial, jadwal prokantor, organis doh ketiting parhepengon, boy mata jahat dilempar titing naung adong di Hitaganu, di pasu-pasu tuhat tama huriana, songoni majo titing namasa doho si pamasao di minggu ta sedarion, tapau dube maruhata martangyang mahita. Ali Tuhan debata manami na marhabang so di bandua gijang, gok puji-pujian hamulatenu pasat rohanami tua dupa mula badai Tuhan, ala asidot holong ni roham, na mga leon hai pasod dope Tuhami sahat tuminggon. Alay Tuhan, huhamula to kami masude dengan nibasam, alay na mangido jala mangere dope ami tua dopa muda badai Tuhan. Homan na totong na mga romoti hami, todim ton di purbadema na mga ramoti hami, na mga leon hai pasod di hami Tuhan. Dinamangula akalon nami siganu pare na pinasahat mo Tuhami tuminggu-minggu tujulod dope Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus nung pasangap kami guar muna ba Tuhan marhite aka ede puji-pujian nami. Nuay pe Tuhan na patulhason nami ma aka pangidoan nami marhite aka tangyang nami Tuhan. Ima tangyang pangodion nami. Ali Tuhan Yesus Kristus tuhodo pe pasal nami Tuhan ima songon pertanyaan sektor di hari Selasa do di hari Rabu Tuhan na dipatupan ni huriam Tuhan homa totong na manguluhon pertanyaan ni Tuhan surum todim torpun di perbadiama na mangaramoti akar ruasmu na manguru akar ruasmu asaro tu pertanyaan ni Tuhan songoni Tuhan tuhodo pe pastor nami diaka ruas nami na marulang tahun Tuhan. Ali Tuhan hodo na mga leong gajang ni umur. Ala ni Tuhan sa para naong di pasahato tu ruas nami na marulang tahun di minggu Tuhan. Leho man na sida pasu-pasu. Hasehaton nasa ko Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus tuhoma hupasahat kami akaruas nami na marulang tahun di minggu Tuhan. Songoni Tuhan dilas ni rohanami ima diruas ni huriam na naing marbagas di minggu-minggu Tuhan. Ima Tuhan di anak nami Andreas Paulian Sidabalok dohot Ruana Rosalina Ernawati Borlu Baturut Tuhan. Ali Tuhan Yesus Kristus tuhodo pasal nami rencana ni anak nami Tuhan. Ali Tuhan homanal mangalio dami ni roha terlumubi tupa dua hasuhu Tuhan dinatorasna dinama buannya nakon nasida yang nakon nami tubagas coromi lau majalo pa masu-masu perbagas Tuhan homa totong nama dongani pasu-pasu nasida Tuhan songoni Tuhan ima nanang merbagas totong yang nakon nami ima santo loger si hotang dohot Ruana Francisca Marpaung ali Tuhan satu homa rencana Tuhan pasu-pasu nasida saluhut na Tuhan ali Tuhan Yesus Kristus maulia tema hupasa rohanami Tuhan diho ima para di minggon nang topot ulang tahun HKBP distrik Borneo 27 Tuhan na pasapuluhon ali Tuhan Yesus Kristus hodo na pangjokon distrik Borneo Tuhan anani Tuhan nung 10 tahun nung mardalan jongjong distrik Borneo Tuhan godang dope Tuhan nanang sipatu paun ni distrik Tuhan
Alani Tuhan todo pasaton nami. Terlumumi Tuhan amang preses na memimpik kami. Songoni Tuhan akastap na adong di distrik Tuhan lehon sadani roha, lehon posni roha. Songoni semangat Tuhan gogo dinalaho manguluhon distrik ko Tuhan. Songoni Tuhan ima huria nadong di distrik 20 Purnima Tuhan homa totong nama masu-masu terlumupi Tuhan dia kapaditan nami nama kubasi di sude HKBP distrik Borneo 20 Tuhan leon hai paso di nasida Tuhan leon nasihat Tuhan asanggia Tuhan boy mabon akka hurinya be terlumupi ma di distrik Borneo 20 Borneoan lama sangat maguar munabadi Tuhan terlumupi ma Tuhan huria nami huria HKBP sentosa Tuhan homa totong nama masu-masu ruas na Tuhan, ruas na mangudang, ruas na mekmet, tuhodo pe pasan nami dangi to dinasida Tuhan. Ale Tuhan Yesus Kristus molotuk pe adong ruas mudang bue marminggu rap doh tahami ditikot Tuhan alani parsahiton. Ale Tuhan mangido hami sen uduk doh serep ni rohanami. Tuh topot ma Tuhan akar ruas munamar sahit. Na berbaring di rumah sakit, suaksongoni na berbaring di bagas nabi Tuhan. Jama mga pamatang nasida Tuhan. Pasu-pasu aka obat na pinangan nasida. Songoni si panganon sinumon. Asang giat marhite Tuhan. Tanggal aka siyang pamatang nasida. Gabi buhay kami marulupulop. Buhay marasiroha Tuhan. Di dalam menguji pasang guar muda balik Tuhan. Ali Tuhan. Totong dohu pasahat rohan nami tuadu pami Tuhan ditikot Tuhan ima yang nakon nami astrid na di bagasa parsahiton ali Tuhan sian uduk doho seret rohan nami na pungu hami nong disot Tuhan pasaton nami ma tuadu pamun nami ima yang nakon nami on alau boto hami do Tuhan tung matsai ngok dosa nina anak nami on nunga bolak balik masuk rumah sakit haluar rumah sakit alani parsahiton ni Tuhan alani Tuhan dang adong nasuboy patu paumu Tuhan jama mga pamatang ni anak kon nami o Tuhan satrio Tuhan asanggia Tuhan marhite-hite usaha akka obat si panganon para medis Tuhan tanggal sahit ni anak kon nami on siapa matangna jalaboy bana Tuhan beraktivitas song sedia kala di nama sikola dolat do penasing Tuhan. Alani Tuhan upasat kami maya nakon nami siatret tu ada pemuda pada Tuhan. Pasu-pasu ma ya nakon nami Tuhan asa tanggal siapa matang na akapar sahiton. Songoni Tuhan ruas ni huriam nadong di perjalanan mendapatkan akka tujuan nasida Tuhan. Pasu-pasu pernah nasida Tuhan. Terlumubi ma Tuhan. Molotuk pe adong ruas nami Tuhan. Na marhabot ni roha. Na marukil. Ala ni akka persoalan. Tuhoro pe pastor nami nasida Tuhan. Terlumubi ma Tuhan. Di akka ekonomi sosial. Na uhadopi hami Tuhan. Lehod di hami gogo Tuhan itu mengadopi Tuhan. Jala papos rohanami Tuhan. To dimpor berbadi kami madongani kami asa boy ulau kami akaulun nami seganu pari bardalan hobartu lomo ni roham arani Tuhan hupasat kami ma ruas nuriam tuhalu na tuadopa muna badai Tuhan songoni Tuhan ima sude akar ruasmu di naso naung ditikina mar hasohotat Tuhan ali Tuhan homan totong na mga leon rokap ni todi ni anak kon nami boru nami naung tikina marhasohotan leo dida sida pos ni roha leo dida sida las ni roha Tuhan suaksoni Tuhan ya anak kon nami boru nami naung tamak siap persikolan na naso madapok karejo depe Tuhan tuhoro pastor nami na sida Tuhan leo posiroha patudu karejo dinasida Tuhan hobartu
pengetahuan na didapot na sida Tuhan. Maulati madiho Tuhan, tumat sigurang do Tuhan Panginoon nami Tuhan dupa muda badai Tuhan. Alay na postorohan nami Tuhan. Pasahatommu Tuhan mi ganup na nihirim no rohan nami. Tarlumubi ma Tuhan na hadir di tiko di bagas joromon. Pasu-pasu kami salut na Tuhan. Hobartu holong ni roham. Omatang yang do ele-ele nami. Alay jumulu maurasi akahaurangan nami Tuhan. Aka dosa nami nagudangi. Asa tamahami majuguar muna badai Tuhan. Jada tamahami majalo aka basa-basa na naik pasahatom melupai Tuhan mi. Hola di bagasan guarnya namu Tuhan Yesus Kristus nami. Mangido martangyak kami Tuhan. Amin. Sian las nerohata tapasama pilihan sada ado sada bitu debata Uhud. Mari dehita saya buka di nomor 25. Saya
sumurung siang saluhut naroha. Ima mangaramuti ya hati-hati dohot pikiranmu nabi marhite Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus barita nauli di mingguta sadarion ima sian pesalmen bidualu ayat sadaro di 10 hujahama di tonga-tongata songnon ma didok. Edde sian si Daud ale Jahoba si gonggom hami mace sangap do guarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliaonmu rodi atas niak ka langit. Garis yang pamangan niak kada danak dohot akka poso-poso dijadi hokodo paranganmu ala niak kana mangaloho asa paujapon musu dohok sitahi sudol-sudol. Molo hutailihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulat dohok bitang akka na pinaulim. Tungah hamanian jolmai ubahin pola ditaringoti rohami bana. Jala anak ni jolmai ubahi pola diebatiho. Humura ngapalauti do ibana siad debata di baiko. Alai ditali-tali hokomu se hamuliau dohot hatongamon tu ibana. Di babak kito do ibana gumonggom akka jadi-jadian di tanganmu. Sude do tahe di patuduko tu ibana. Akka biru-biru dohot lobu sude na ro di binatang akka na diharangan. Pidong akka na diturun di langit dohot akka dekke di laut. Ro di sude na mangicir di laut. Ali Jahoba si gonggom hami mace sangap do goarmu dilihat portibion. Ido yanggo sahatna. Horas madihita. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Adong do sair ni edde na jului. Mungkin deba diakan na tumua ma namar ningoton. Inna ise songonau. Namora helaki. Jala gudang do tuhor ni boruki. Ima sepenggal sair ni lagu manang lirik ni edde ni halak kita na jului. Nakpenyan danga pala tenar belagui sonari. Ala berbicara taringot tuak kaha hamoraun hasangapun nunga matse gudang jol manuaing. Lumobi sian hita bangso Batak. Nunga terbarita hita dilihat portibion. Sian unsur niaka partogi. Sian unsur ni akka ekonom, politik. Rodi akka pengusaha. Termasuk di bidang hukum. Ay gudang duhalak kita pengacara. Jela terberita di sadok portibion. Orang Batak merantau bukan hanya di sekitar Indonesia saja. Alai sahak do terberita mangarato tu luar negeri. Manang dia pihak kena masa di ngolu ni halak Batak. Sudinai habor hatanna sian hapugusun na jului. Pinaborohak ni ilu dohok tangiang. Pinaborohak ni akka hamaulon satu pangaratoan. Secara khusus hamuak kamanginang. Hita nung satu benua manang pulau Kalimantanon. Samarinda secara khusus. Mulut taberek tu pudi. Tutu ikut dohonota mamoliate tu di Batak. Amanginang najut-jut taida. Lumobi di zaman nuaingon. Ala nunga terpasu-pasu gudang jolmai.
adong artana, adong hasangapon na, tibo parbinotoan na, parsikolaan na, gabi tumorop do jolmai, gabi madok ise songonaw. Alias madabu tugijang ni roha. Alay di bagasan akka ngulu si songoni maro mahatan di debata sa darion. Manungguli paingoton mangarahon. Asa takas manada diri diadopan ni debata. Asa takas diatusi di tonga-tonga ni hamajuoni, di tonga-tonga ni akka hamoraon nai, hasangapon nai. Song nedok ni turpukon, ahamanian jolmai. Tunga hamanian au, tunga hamania kita. Pola ikon rode bata mangibati. Di bagasanima di doktu hita hobar tutur puhon untuk mengenal diri, manada diri di hadapan di debata. Isedo hita di hadapan di debata. Tada madirim ninna. Unak pola jolo sudita apa aduk jo akan adong dihitai tu debata. Akamanginang molo tabereng akan atinoppan ni debata. Tutu ikonadong pangukud dihita. Isi mahita dia dupan di debata. Ay molo marhopal terbang hita. Mangatusi dunia kanoposo marhopal terbang, markapal terbang, marpesawat. Sahak mahita tugijang. Tatay lihom matuturu. Nang gusay repejol madangarong besi. Gariada kabangunan na tibu, marlantai 140 lantai manang 30 lantai. Dak terida di si. Dahulan obut terida. Di dokter pukon ayah hamanian jolmai. Dasongon orbu dohita. Dia dupan ni debata. Bahkan lumobi molomasa akamara di ngolut tahun. Mapultak akaduluk. Roak kaek na magudang. Termasuk na parpudion. Na polay kon mangangguhi hita tu debata. Alani kopiti. Say mangandungi hita mangido pangurupion. Jala tabereng bagaimana usaha ni pamaretta. Lahu mangurupi hita jolma. Anggiat dausian sahiti. Puji Tuhan na manginang. Nungalam madau. Natapekon say hok dope hita. Majamot to dirita marhite prokesi. Iko semar masker dope hita. Dohot lan na asingi. Alania kamanginang molo tabere gakana tinoppan itu hatai. Tutu ikonat tusattama. Pabua dangadong dia dope HP hita. Dang dia dope natajaloi. Dang dia dope narung dihitai. Semua habis meloroik na sumar. Covid itu membawa banyak penderitaan. Aidang mardiaibar. Napugus ng namora. Nalian ng namarsangap. Habis di baik Covid. Sa halina hudo amanginang tuhita. Mari kita bersyukur. Hari ini kita masih sehat. Mangulu do pehita. Nak pidebe se tonga-tongata. Nunga borhat majuluani hita lani kopiti.
namun Tuhan yang berkuasa atas hidup manusia. Lumobiak kamanginang langit dohot tano, sudinay debatado manoppa, termasuk mahita jolma, na tinoppa di debatado hita sian urbu. Holani halubiata sian akan tinoppai, akamanginang diobusod debataho sana, tuhita, gabi jolma na mangulu hita. Taida makamanginang jari-jari ni debatado langit dohot tano. Sudah na tinopay jari-jari ni debatado na mabahin. Hidup bahin adong may ngakajol manapistar sa hatu zaman na majuon. Marhiti jari-jari pe nga naing sarupa dohot debata. Daido na talikmati di era 4.0 na niguari era teknologi internetisasi. Dengan adanya handphone, alat-alat telekomunikasi, dalam gijang dorohani jolma gudang nuaeng, hinarhon di jari-jari nai, neng tudo si bana dohok debata, neng do si bana dohok debata. Tanpa disadari ada banyak orang marhiti jari-jari nai dipakai mangaleai debata, dipakai mabai berita bohong, dipakai lau manusai jolma. Termasuk mulut tabereng nuaingon perang antara Rusia dan Ukraina. Da jari-jari do dibain nasida lau mapulta ma dibahin senjata nai asa membunuh banyak orang. Akamanginang molidok langit dohot tano marhite jari-jari ni debatani na parpesalmed dison. Lasongoni nang tiruon ni jolmai. Naing sarupa ibana dohok debata. HP diturpuho di ayat 4 dohot ayat 5. Molo hutahiliho nak kalangit mi jadi-jadian ni jari-jari mi. Ninna alai tutu debatado namar huaso nasaka namar sakap naroa na jahat bahkan hidup dison pau japon tahi-tahi ni parjahat si tahi-tahi sudul-sudul di bait debatado danak dohot poso-poso gabe paranganna ahado sudul-sudul. Si tahi sudul-sudul adalah mereka yang hidup untuk balas dendam. Nasopuas dipakidalaan. Yang merasa diri hebat dan akan membalas dendam sakit hatinya. Di dokter puhon haruda danak nang poso-poso. Ibaid debata parangan nalahu mengebeti. Alanya kamanginang ikodohok mahita mangukui songon na idok di ayat 10 ale Jehovah si gonggom hami nina. Masay sangap doguarmu dilihat portibiong. Mungkin pribadi kotadok ale Jehovah si gonggom au. Mangakui hasangapon dohot hamuliaun ni debata. Asa debata na manggonggom ngoluta. Debata na manggonggom dirita. Debata na manggonggom rumah tanggata. Debata na manggonggom ulauta. Jala debata na manggonggom huriata. Nang bangsota. Asa malu debata manggonggom ngoluta hadiriota rumah tanggata. Tutu nanaing dohonon ni ima asa marsangap debata. Marhite-hite ngoluta asa marhite panedangiota marhite akaulauta tarida hasangapon hamuliaw ni debata di bagasan ngoluta
Tarlumobi marhite-hite panidangiyota pabahenata pakatayota. Godang jalatorop jolma porsea di debata di bagasan Yesus Kristus. Bukankah Yesus pernah berkata, asa marhite dirita, marhite pabahenata, di ida jolma hita akka anak ni debata. Taruli jolma di pasu-pasu, ala ni pabahenata, bahkan porsea nasida, ala ni akka pangalahota. Akadamang dainang ikona kuat na dohola di bagasan debatado buhi marlapatan nguluta. Amen. Holan di bagasan debatado marlapatan nguluta. Ini sangat dalam dan luas lapatan nyon. Holan di bagasan debatado buhi marlapatan ngulutai. Ay taboto ay holan marhayite asini rohani debatado ngulutaon. Di dokter puhon ditaringoti roham jolmai. Ditaringoti roham sudi jolmai. Lumobi hita akan aporsea. Di roha ni debatado hita. Ra molo boy bilangat talumobi hamo kamanginang naung tumua. Mukira ngadong pahupumu na piga. Adong 10, adong 15. Boy do dingot tamu guarni sada-sada. Gariada hula 5 pegel lekta. Odo dak tayingot guarna. Marpilitan. Neng majo siya kangan. Tajo si nomor 3. Ay siro tahe guarmu nina. Karena apa? Kita manusia terbatas. Ala yang gude bata. Marmiliar jolma di portibion. Lumobiak kana prosea. Dingot ibana sada-sada. Songoni do palidengan ni parpesalem ini. Dari ujung rambut sampai ujung kaki Tuhan kenal siapa kita. Ditadda di batado hita. Lumobi kunarong pangkuata akamanginang. Di bagasan rohani de batado hita. Hamu akan natumua amanami na nami. Hita akka naposo. Remaja naposo bulung. Ikonadong dihitap kesadaran bahwa kita ini ada di hati Tuhan. Di rohani de bata. Molo tabereng sian panopauni akamanginang didokdo tole mai tatop pajolmai. Digobar hodisi makatai de batado dirina. Laho manop pajolmai. Jala takas do tarida. Asini rohani de bata di bagasak kita. Didok dia tonom diturpuhon na manginang. Humurang apaloti do ibana siya de bata di baikko. Alay di tali-tali hokom muse hamuliaw dohot hatongamon tuibana. Humurang apalautik. Kembali kita ke penciptaan di sada Musa sada 20 onomi. Tatop pamajol mai tumiru rupata tudos tu pangalahota. Tumiru rupani debata. Tudos tu pangalaho. Jadi dang didok. Gabe dos dohot debata. Alai tumiru. Artinya istilah sonari beti. Beda tipis. Alai ala beti di bayi debata. Hita tuibana. Gabi gurang jol may marlomo-lomo. Seolah-olah dianggap dirina Tuhan. Apalagi yung mala adong jabatan na. Adong kuasa na. Disitulah letak kesalahan manusia. Jala taida ma. Marhite-hite apalautik kita. Ya. Apalautik bideta do debata di bayi dison. Sasitong na tujuan ni debata ma baik kita. Apalautik berbeda do ibana. Asaboy do hita berkomunikasi dua arah.
Asa boy do hita marsau do de bata. Ai beda do hita do na tidop pana asingi. Sangat beda. Ido bahen molotuk penian apalautik. Berbeda hita do de bata ido ko parpesal menison. Unang mamarlomo-lomo di bagasan nguluna. On mana say jot naso dia tu siya kajolma. Dan dia tu si hadirionna. Taida ma. Dangido dipakai debata. Dangido dipakai sibolisi. Tu jolma na perjului. Memang didok do unang pangak kamu. Hau na di persitongaan ni porlakon. Jalalos kalimatido dipakai uluhi si polisi mangototoi jolmai. Mulo dia lakoi dos mahodo debata ina. Akhirnya manusia ingin sarupa doh debata. Ingin dos doh debata. Akhirnya dia memakannya. Ileoma tu siadam muruk ma debata. Diusir sian porlahi. Alanya kamanginang manusia ingin sama seperti Tuhan. Inna turpuki. Jalan waeng nagumudang masa di portibion. Akamanginang dang diingok bei. Dia hanya ingin dunia ini. Dang diingok be perjupangan na do debata. HP nian di topa debata hita nang marsaur do ibana. Nang berbeda utik kita. Dan nomor lapatan gabe ikon sarupa menang dos hita do debata. Alai nang tumiru. Nang adong dihita hamuliaun do hasangapun ni debata. Alai jojo do hita jolma. Jojo do jolmai gabi madau siat debata. Bahkan tidak ingin marsaur. Bahkan madau melupakan hadirionna. Dadong do sebutan madok di edetai. Kriste nau hape hutodong dalan hamagowani. Ina. Kriste do ibana. Habe dak kiamar tangiang. Dak kiamar minggu. Mulohita na di sonanon tangiang dongoluta. Amin. Lapatan na tinompali di batado hita. Di jauh lamar saur do tibana. Di tanyakta diedeta. Di sudi aka kegiatan ni partodiota. Asa marhite hite ima tasadari isi mahita dia dupan ni debata. Alanya kamanginang moloso ulu bijolma ro martangiang. Moloso ulu bijolma marminggu. Tutu na patuturuh diri na duibana. Sarupa dohot akan natinopai. Asa buah akan natinopan asingi dang rikot parsaura do debata. Dang tolap sama ngatu si debata. Ido bahin berbeda hita dohoti. Malu hita jolma dilihod do tu hita budi pikiran. Untuk kita bisa mengolah. Daido didok di sada musasada ayat 20 lalui. Di pabakit debatado hita gumonggom portibion akan natinopanay. Bahkan kita menjadi orang-orang yang diberi mandat memelihara dunia ini. Aduk tolu ulau tajolma di luas debata. Parjolo rajai aka deke aka pidong aka nanilihon ni debata nasinuan ni debata manggonggom. Jadi dang didok dirajai. Jadi mulu dirajai na di topan di portibiok kita ba patuturu dirita dui. Ala gudang noy ngojolma dirajai
akka sinamot. Dirajai akka ulaun. Habis sa sitong nadangi na mga rajay hita. Hita do mga rajay. Artinya secara ilmu manajemen, kita harus memanage. Akaw lautay, unang igabi mabaik kita daw sa debata. Unang mabaik kita gabi lupa hita, isi hita to debata. Unang alanya ka nang pinasahan ni debata to hita gabi so taingot na mga lehon ito hita. Artinya kita disuruh laho mga rajai manggonggom sa luhut nay. Napaduahon ulama ulon. Gudang dohi taon waing hidup bermalas-malasan. Neng mamora hapi dangulo mula ulaun. Ikom mangula dohi ta jolma. Mangalului akangulu. Unang mamadabu tu pangalaho na di Portibion. Isarani manako, korupsi, marjuji, dohot lan na asing. Alaikum mangula, ido dilehot tu hita tugas. Hulan itu tu tangyakon, ulaun mi, asa terpasu-pasu. Tangyakon akan nataulay. Asabuy haseya mabuan ragam ni lasniroha. Napatuluhon ramoti. Mga ramoti akan natinopay. Unang marlobo-lobo istilah na mengeksploitasi. Lo isi sega betaho hutani duluki gudul betahoi. Asal mamurau. 3. Daging namasa nuang ding bangsot tahun. Indonesia ini kaya dengan alam. Kaya dengan hutannya. Lautnya. Alai gudang dumar pugus. Karena apa? Ada banyak orang yang tega mengambil itu tanpa memperdulikan orang lain. Idubahin kembali ke panopauni. Isi mahitya dia dupan di debata. Apa lebih dauti duhitainna. Artinya kita itu diberi banyak hal. Tungaha majolmai. Bahkan di didok tungaha majolmai diebati debata hita. Ini luar biasa kamanginang. Hita halak Kristen do na mengakui bahwa Tuhan itu hadir ke dunia ini dalam bentuk rupa manusia. Molo agama Buddha Hindu ba sebatas menjelma baru istilahni danga pala tarida takas. Apalagi dia kadongat tasilum. Sangat jauh Tuhani dinasida. Molo hita daun diebati. Ya doha muakka manginang mangibati kaburumuna. Diebati hamu helamuna. Ahadu si paradium muna disi. Napardomut tu budaya tai. Ibok kamu do si panganun. Ibok kamu do ulus. Asabui sonang las rohana. Lebih songonima de bata mangibati hita di Portibion. Pola doroi ba na marhiti Jesus Kristus. Asa unang daw hita do ibana. Asa las rohatta di Portibion. Bahwa Tuhan itu tidak jauh. Tetapi dekat. Mangalehon nariko di hita. Mangalehon akan nataparsita. Diebati debatado hita. Bahkan nungaroi bana rela menyerahkan dirinya menubus hita siya dosa hamatiani.
Ima alani holong ni rohani de bata tu hita. Jadi dakula narta di lehut tu hita. Dakula jabatan manang hasangapon. Dadahulan hamorau dot hagabion. Alai lubi siani di lewas de bata hita. Diait kita gabi anak kona. Dibuak kita sian hamatiani. Siak kahulumuni. Sian gabolisop ni dosai. Asa dipaias hita. Asa gabi murni hita kembali. Jala adong di hita citra Allah. Nang magoi binahin ni dosa. Ima hasangapon na dohot hamuliaon na. Dai dodok nakinin. Asa di tali-tali hokomuse. Hamuliaon doh asangapon. Dalam bahasa Indonesia dimahkotai dengan kemuliaan Tuhan. Bukankah itu luar biasa? Tu hita jolma. Alani patut ikom mamuji de bata hita. Patut ikom marsobah hita tu de bata. Dia marespot tamanginang. Dia mabahinotah. Ima parsaurat tahun. Tolu jauh-jauh ni huria. Ikom marsaur do hita. Di par mingguota. Di huriata. Sadario marningo do hita HKBP distrik 27 Borneo. 10 tahun. Yang sudah didirikan. Tentu bagian itu hita. HKBP yang dipakai Tuhan menjadi berkat bagi dunia. Borneo inganata laho patuduhon HKBP gabi pasu-pasu. Isi mai hita. Who is HKBP? Saya. Hamuak kamanginang. Hita sudi. Tapatuduhon madirita. Di dia pihita mula-ulaun apapun profesi kita. HKBP menjadi berkat bagi dunia. Lumobi di huriat tahun. Melutung pe komarpilian marhita amplop pita notu distrikta. Itu adalah bagian dukungan kita marturia. Marpanidangiok kita. Demi meningkatkan mutu kualitas pelayanan HKBP di distrikon. Juga di gereja ini. Di huriat tahun namanginang. Ada banyak yang harus kita benahi. Naik paturota do nyan sopo gudangan. Asal lebes hita marpesta di budaya tai. Pangulihon anak, pamulihon buru. Asa dinggak kita bui haluar masuk set joroon. Nang benot tama dales ya sapingon. Tatanyaku magugutu di bata anggiak bui nyan na berkaitan dohoti. Bui tatopot ilihon rohana. Bahkan gabi bui milik ni huriat tai mamulus hita siani. Unang gabi marsopit hita. Haluar masuk sian pergudungan ni gerejaun. Alam dohot tita manangyak ko ni. Namar lapatan dui dohot tita mendukung program ni huriat tahun. Tapabaki do panitia tahun kesehatan. Hobar tu orientasi tahun pelayanan HKBP 2022. Untuk membenahi kita dalam kebersamaan. Baik olahraga, memasak, budaya, marturi-turian. Marede pokal solok kaya nak kota. Suang-suang ni pokal grup antar sektor. Amanginang itu adalah HKBP. Nah memperkenalkan dirinya tu hita. Jala hita do HKBP. Nah memperkenalkan dirita tu antar sektor. Antar hita nadong di Samarindaun. Asalam solhot hubungan tak. Bahkan mungkin kita akan menjadi satu keluarga. Aibu itu gami marokap ya anak kota do beruta. Bodo marokap pahuputa do pahuputa na asing. Itu adalah awal dari permulaan bagaimana kita diberkati oleh Tuhan. Sudi nai kona kuata debatado nama nopahita nama ngerahok kita. Alanya manginang hobar tu minggu sadario namar guar Trinitatis. Hasil tulus sedaun ni debata. Kita mengakui Tuhan itu adalah Esa. Alai hadirionna ikota akui ikon taboto. Dia adalah Allah yang menciptakan langit dan bumi beserta isinya. Manopahita. Dan dia juga adalah Allah yang menyelamatkan kita. Ima Yesus Kristus. Narotu portibion menyambung kembali hubungan kita yang jauh. Alani dosa tai, alani hahulumuni, alani pangalahotai. Gabi kodawi ta sa debata.
Tapi Yesus Kristus menyambung kita kembali. Asal nang mate hita saling nilingna. Alai hinorhon ni Yesus Kristus. Hapor seot tatuibana kita hidup dalam keselamatan. Gawibu hita Tuhan nguluan surgo hasonangani. Jalan na patuluhon Allah naro mangibati hita di bagasat tod di parbadia. Yang menggerakkan kita untuk berbuat baik. Napaheheo dirita gabi jolma napatuduhon hasangapon dohot hamuliaon na di portibion. Bahkan nama jujui rohatta marsilehon-lehon marpabahenan dan luar biasa. Akamanginang jangan pernah menyesali apa yang kita beri kepada Tuhan. Jangan pernah merasa berpikir-pikir apa yang harus kita beri kepada Tuhan lewat persembahan-persembahan kita. Tuhan selalu berjanji na mangalehon gudang do jaloonna. Bulus mangalehon di bagasan rohana yas saya tu pahani de batadui. Kami sangat bersyukur akamanginang torop doruas ni huriatta di Samarindaon, di Sentosaon adalah jemaat yang mau memberi. Jemaat yang mau melihat perkembangan muladong nahurang utik diusip petuhami amang sianau mai. Bahkan kue ulang tahun distrik hari ini dari salah seorang rumah tangga keluarga. Dia mau berbuat untuk kita bisa merayakan mensyukuri ulang tahun distrik tahun. Jala idu jauh-jauh ni terpuhona kamanginang. Mari terus berbuat berlomba yang lebih baik kepada Tuhan lewat gerejana. Ala memang isi mahita di depan ni debata. Siapakah kita? Tetapi Tuhan selalu memberkati kita yang selalu percaya berkomunikasi martangiang marminggu marsaurdo ibana lam ditupak debatama ngulutta ditupak debatama keluarga rumah tanggata ulauta songoninang huriana lasmarohatta taulahun maulauta taraduti mahatana jala mangulu mahita di bagasan pasu-pasuna amin martangiang mahita mauliati Tuhan Allah ditopahodo hami gabi bangsom. Jala di luasodo hami majalo hasangaponmu hamuliaonmu. Bahkan di luasodo hami Tuhan marna punahon natinopam di portibion. Disuruh hodo hami mangarajai saluhu na natinopami. Jala mangulak kaulaun nami hobarto kahadirion nami bi. Hobarto profesi nami bi. Asal itu pakko hami Tuhan. Jala marlapatak kami di portibion. Huhut dilehokodo mandat huaso di hami. Asabui hami mangaramoti akan natinopami. Asa unang marlomo-lomo hami. Alai patuturu diri nami tu silang muda badiai ay isi mahami Tuhan ubahid dilehok ko hasangapom di hami atong papatar ma roha si songoni di hami asa ganupari ganuptik kiserep roha nami jala pati buom mudo hami di bagasan huasom asa buhi hami Tuhan gabi patupaummu pasu-pasu di portibion Bainommu gabilas ni roha tu humaliang. Lumubi di tonga-tonga ni huriam. Pakai hami Tuhan. Pauliulihon akan nadinggad di portibion. Pauliulihon huriamon. Dia kapakobasyon na. Saya jujui roha nami. Marna punahon roha na marsilehon-lehon. Marna punahon ngolu na mangurupi. Bahkan marna punahon ngulu na mamuji ho di pakatayon nami, di pabahenan nami, di saluhut gulmit ni ngulu nami. Mauliate matuhan, say pasu-pasu mahami, rumah tangga nami, ulaun nami, rodiak kayanakon nami. Huingot tami ulang tahun ni huriam, HKBP Distrik 27 Borneoon. Pasu-pasu, ramoti masudi akan aposom, rodiak karuas ni hurian na met rodi na lansia. Hobas jala jamot
di Partodion Nabi. Gabi pasu-pasu huriam HKBP distrik Borneon di Luat Kalimantan jala las rohanami martuhat toko mardebata hoko nama nopahami jala nama masu-masu hami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade may deta nomor 730 ya sadar udukna di somma tapasahat pilihan 2A 2B Huhud pilihan amplop khusus tu distrik Borneo.
saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli baasa na mauliutus. Pasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangkat. Diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Dari pasaurhon madamena tutodim. Pinangidoma kautusan sian kelas Huriata menunjuk nakin di ulang tahun pasapuluhon distrik Borneo pa 27hon di otang hami ma 7 asa Roma mewakili setiap